Экии, хүндүлүг көрүкчү! Дамчыдылгавыстың ээлчеглиг үндүрүлгезин эгелээр-дир бис. Куш төлү каяа дожар, кижи төлү каяа-даа чоруур. Бистиң өгбелеривис анаа эвес бо үлегер домакты тургузуп каан. Ынчангаштың бистиң Тывадан, Россияның иштинден, ам аныяк даштыкыда чурттап чоруур чаңгыс чер-чурттугларывыс бистиң хөй. Ону дөгере билир бис, ажыт-чажыт чокка. Ынчангаш бөгүн Турцияда ажылдап чурттап чоруур чаңгыс чер-чурттуувус Эрназар Пүрбүевич Кууларны бистиң дамчыдылгавыска киржири-биле чалаан мен. Экии, Эрназар Пүрбүевич. Экии. Эрназар Пүрбүевич, силер аал-ораныңар кайы чер-чурттуг силер, черле бичии таныштырып көрүңерем көрүкчүлерге. Төрүттүнген черим Чадаана. Угум болза база-ла Чөөн-Хемчик, Сүт-Хөл талазындан. Чадаананың бир дугаар школазынга тос классты дооскаш, бо Кызылда Тываның күрүне лицейинге база өөренип, ону дооскан мен. Ооң баштайгы доозукчуларының ханы бирээзи деп болур. Ооң соонда Турцияже өөренип чорупкан мен, 5 чыл иштинде аңаа өөренгеш, Стамбулдуң техниктиг университедин даг инженери эртеми талазы-биле алдын медаль-биле дооскан мен. Ооң соонда бир чыл иштинде, ийе. Ооң соонда маа чедип келдиңер бе? Чок, ооң соонда бир чыл иштинде Америкаже база харын ол чер-чуртту көрбүшаан, бичии сонуургап, бир чыл иштинде аңаа чурттаан мен. Ооң соонда Москвага келген мен. Москвага бир чыл иштинде тудуг фирмазынга, түрк фирмага, оон бир чыл иштинде Санкт-Петербургка база-ла тудугларга инженер-планировщик кылдыр ажылдап турган мен. Оон 2004 чылда чүгле Тывага келдим. Тывага келгештиң, ол үеде бүдүн Россияга ханы чаа-ла тыптып турган «Адыр» инновация дээр талазы-биле база тургустунуп турган төптүң даргазы бооп ажылдадым. Ол үеде Шериг-оол Дизижикович Ооржак удуртуп турган ол бисти. Олар-биле кады ол ажылды чоргузуп эгелээн турган бис. Оон 2006-7 чылдарга болза Москвага база-ла Плеханов академиязынга экономист, менеджер кылдыр база немей билиим бедидип өөренгеш, ооң соонда 8 чылда катап база маа чедип келдим. Чедип келгенде, ол үеде болза «Базовый элемент» дээр компания, Дерипаска дээр ээзи. Ийе, Дерипаска. Ол кижиниң маа бо Тывада төлээзи кылдыр база шылгалдаларны эрткештиң, ийи-үш катап Москвага шылгалдалар эрткен түңнелинде маңаа ажылдаар кылдыр хүлээнип алган турган мен ол ажылды. Оон оларның ол ажылының аайы-биле Каа-Хем хөмүр-даш уургайының база оралакчы даргазы кылдыр ажылдаан мен. Канчап депутат апардыңар? Ол ажылыңарны таныштырып көрүңер. Депутат апарганым дээрге чогум ол үеде шору көскү аныяктарның ханы база аразында чоруп турган хевирлиг мен. Көскү аныяк кижи-дир ону. Ийе, ынчангаштың эртем-билиглиг. База ажырбас, ийе. Ооң соонда чоок авада чоруп турган эш-өөрүм-даа, ооң соонда бо ниитилел ажылдары кылып турар улуг улустарывыс аны эскерип кааш, депутаттаар болза ажырбас-тыр дээрге, ийе, белен мен дээштиң. Соңгулдаже киргеш, эртип келген мен. Ооң соонда ынчан ам чүгле 2 хире чыл ажылдаар артып каан турган үеде эртип келгеш, ажылдадым. Бир дугаар бо хуралдан эгелээш-ле харын чогум солун чүүлдерге харын база чылдагаан болган мен деп болур. Чүге дээрге бичии-ле харын аныяк кижиниң бодалдарының аайы-биле максималист дээр база идеалист, максималист дээр ыйнаан. Харын ол талазы-биле бо ол үеде ам Кара-оол дарга-биле Оюн дарга арай дуу хурал, бо ак бажың, сарыг бажың деп арай ол чүвени соксадып каапкаштың, бичии чон дээш ажылдаар болза эки эвес бе деп ындыг кыйгырыг кылып каайн мен. Ынчаарымга аңаа орган шупту единоросстарның шуут чөзү чөлей берген, анаа чүү дээр ийик. Шуут бажынга кирбейн турган бодалдар ышкаш болган. Согук болган шей ол улуска шуут. Ам олар манавайн турган мен. Аныяк кижи ындыг чүвени чугаалап үндүрүп бээрге. Үндүрүп турумда, мээң ол микрофонумну катап-катап өжүрүп-даа турдулар, чугаалаар деп турган чугааларым чедир чугаалатпас дээш. Оон дөмей-ле харын катап кысып чугааланып турдум. Ынчаарымга мени харын үндүрүп бадырып чадап кааштың, харын даргавыс ол Хонук-оол Доржуевич Тываның бо гимнин салып кааштың, хуралды доозуптарга, чүгле ынчан дүштүм. Ол эндерден бадытканым ол-дур. Ооң соонда-ла харын бо ниитилел политиктиг таварылгаларда харын адым дыңналып турар апарган. Өске апарган силер. Че, өске апарган мен. Ийе, харын ол үениң харын бо амгы үеде олуруп турар бо кезек аныяктарын. Бо даргалар ышкаш, ол даргалар харын бодуңга та чүү деп бодаан, бичии ындыг айыыл кылдыр көрген бе азы черле ындыг критика деп чүвени дыңнап билбезиңге хамаарылгазы Хүлээп албаан, хүлээп албаан. Шын эвес хүлээп алган деп болур. Чүге дээрге мен болза оларга ынчан болза чогум багай сеткил чокка чон дээш ажылдаар болза эки деп чүгле сүме кадыксаан мен бирээде, ийиде. Олар-даа ол үеде ону дыңнаан турган болза, чогум дыңнааннар. Чүге дээрге ооң соонда 5 чыл иштинде, 6 чыл иштинде хурал-суглаа болурга-ла, мээң адым-даа дыңналып каап турар. Бичии реклама чоруп турар. Чадаанага-даа баргаш, бо чаңгыс чер-чурттугңар чүге ынчап турар дээш, база-ла рекламалап турар. Аныяктар чыылган черге баргаш-ла, бо кижи ышкаш кылдыр ынчаар алдынмас болза эки дээш, база-ла харын чижек кылдыр мени көргүзүп-ле турар. Харын чаңчыгып-даа мен чогум ол черге. Ол ынчангы политиктиг байдал база ындыг турган дийин але. Ындыг, ындыг. Ол үе-биле бо үени деңнээр арга чок, харын өскерилген. Дыка өскерилген. Чүге дээрге ол дээрге 2009 чылдар-дыр, 9 чыл, 10 ажыг чыл эрте берген. Ол үе дургузунда Тывада-даа харын байдал, ниити политиктиг байдал улуг өскерилбээн, ол-ла шала ындыг таптаашкын байдалда чоруп турар деп санаар мен. Оон аңгыда харын чүнү чугаалап болур дээрге, өске Россия чогум ол үелерде элээн шору сайзыраан дийин. Тывада харын бо карак чаап, чии кылып каан чүвелер бар, ам херек кырында чогум чурттакчы чоннуң чуртталга деңнели, мен ам соңгаар бо чоруп кээп турар болгаш, эскереримге чогум арай-ла 12 бооп боор турган ийин. Деңнелге кылырынга ындыг-дыр де. Деңнелге кылырга ындыг, мында ам чүге бо сөөлгү чижектер, бо бажың-балгат өртээ өзүп турар, хөмүр өртээ өзүп турар. Ол дээрге чүнү көргүзүп турар дээрге, ам Тывада бажыңнар чедир туттунмайн турар болгаш, ооң өртектери өзүп турар. Ынчангаш ону ам чазак-чагырга-даа өйлеп шыдавас. Ол дээрге рыноктуң байдалы чүве. Силер канчап Турцияже чурттап чоруй бардыңар, ону чугаалап көрүңерем. Турцияже чогум бис. Кижи чурту химирелдиг, өске чер-дир. Турцияже чогум бис чорупкан бери харын бир чыл чартык болдувус. Чорууру база дораан ындыг шиитпир болбаан. Бо шупту болуушкуннар чиилеп-чиилеп харын сайзырап, хөгжүп чораан аайы-биле бирээде, ийиде Тывада ниити байдал, ажыл-хожул кылыр байдал кандыгыл дээш, ону көрүп турган бис. Деңнелгеп. Оон Россияда ниити экономиктиг, политиктиг байдал кандыгыл дээш база ону кичээнгейге алгаш, үш дугаарында Турция дээрге 80 миллион чурттакчылыг база улуг күрүне болуп турар. Маңаа 100 муң, 200 муң, 300 муң кижиниң аразынга бизнес кылырга бир деңнелге чедир чедип болур. Ам дуу ынаар чоруй баар болзувусса, моон-даа чедиишкинниг бооп болурунуң аргазы бар-дыр дээш, ындыг сорулгалыг чогум чорупкан бис. Бо политика-даа дээш эвес, бо өске чүве-даа дээш эвес. Чүгле харын колдуунда дуу аңаа баргаш сайзыраар, хөгжүүр сорулга-даа. Өг-бүлелиг силер бе? Ийе. Уругларыңар чежел? Ийи оолдуг мен, ийи класс, бирээзи беш класс. Ынчап кээрге, силерниң бо Турцияже чорууруң, бо мындыг план күжүңерге өңер ишти кадайыңар деткээн чей? Деткээн, ийе, чүге дээрге баштай ол чуртту элээн барып кезээн бис, сонуургаткан мен, боду хүлээп алган, дараазында чылын оолдарывысты эдертип алгаш барган бис база-ла, оолдар база сонуургаан. Ооң түңнелинде харын үш дугаар чылывыста доктаамал ынаар көжүп чоруур кылдыр шиитпирлеп алгаш чораан бис. Тываның агаар-бойдузу өске черлерге көңгүс бодаарга, көңгүс аңгы. Ам ол чер ам далай эрии, шык чер-дир ам, ажы-төлдүң турумчуп, ал-боттуң черле шуудап аарынга кандыг болганын? Харын биске чогум кол чүве чогум чүл дээрге, бистиң бо Тываның чайлары дыка чараш, маалыг-ла ындыг ак-көктээр, ногаан шыгывыс-даа бар, дарыя эзимнеривис-даа бар. Ындыг-даа болза, кыжын кандыг бис? Кыжын шуут кыйса кыжы бичии кадыгны чартык шак иштинде үнгеш кээрге, холдар карарып каан боор, идик-хеп-даа курарып каан боор. Кызылдың ыжы. Ол шак-ла ыштан база чогум бис дыка-ла харын шылай берген бис. Оон соонда дуу аңаа чеде бээрге, кандыгыл дээрге, база-ла ак-көктээр, саажа чок. Ай иштинде хептиг кедип баштаптар болза, харын херек эвес деп болур аан. Чайгы-даа үеде, кышкы-даа үеде. Ол дээрге дыка улуг ылгалдыг болуп турар. Ында бажыңнар өртээ кайы хирел, аренда бажың өртээ кайы хирел? Бажыңнар өртээ чогум ниитизи-биле Турцияда аар эвес. Ылаңгыя ындыг далай чери чараш хоорай-дыр, ындыг-даа болза, ында бажың өртээ, арендазы-даа Кызылдан чиик. Бис ам үжелээл бажыңда чурттап турган бис, бир дугаар чылывыста чеде бергештиң, орус школа чанында боорга, ол районга чеде бергеш. Ында болза үжелээл бажың, чаа бажың, ооң соонда иштинде база бичии бассейн чүү-хөөзү бар. Ындыг бажыңны бис 15 муң акшага арендалап турдувус. Уругларыңар аңаа чеде бергеш, агаар-бойдузун өскелеп, дыл-домак билбези-биле бергедээшкиннер тургустунуп, чанаалыңар, чоруулуңар Чадаанавысче тивээн бе? Ындыг айтырыг турган бе? Бергедээшкин болбас кылдыр бис ам баштайгы айларында орус школаже оолдарывысты киирген бис. Чүге дээрге дыл билбес улустарны дораан баргаштың өске школаже харын киирери чогум болдунар, ындыг-даа болза бис киирбээн бис. Чүге дээрге өөренип алзын дээш. Ооң соонда чартык чылды орус дыл школага өөренген бис. Оон дылды бичии өөренип алган соонда дараазында күрүне школазынче эртип аар деп чогум шиитпирлээн бис. Чүге дээрге орус школа өртектиг боор аан. Ооң өртээ база чогум чиик эвес. Бир чылда харын чору. Чаңгыс өөреникчиниң өртээ 300 000 хире акша. Чылда бе? Ийе. Харын чогум Москвада 10-даар дээр чорда, харын чүгээр болуп турар-ла дээр. Чаныксавас-тыр бе уругларыңар? Чогум чаа. Харын чугаалааным ышкаш, айтырган мен бичии оглумну айтырарымга, бир дугаар айтырарымга, шуут чүнү чугаалап тур сен дээн уткалыг кылдыр. Мен чаа харын чаа чиктигзинип, каттыргып, ынчаар хүлүмзүрүп каан. А каш ай эрте бергенде айтырарымга, чогум бичии чору бодамчалыг апаргаш, бичии кичээнгейлиг кылдыр кижиң кажан бир өзүп келгеш, черле баар бис ынчан ачай дээн-дир. Ол дээрге харын дөмей-ле. Мында база харын чер-чуртун чүнү билип турар бодалы бар болуп турар. Бо ажылдап, ынчаан чурттап эгелээн үеңде амыдырал-чуртталгазы, ниитилел байдалы черле кандыг ындыг деңнелге тургузуп, чүнү эки сагыжыңарга кирип турарыл, бисте чүүнү кылыр болза эки, ындыг деңнелгени кылып көрүңерем. Кол чогум ынаар чорупкан чылдагаанывыс дээрге бирээде ажыл кылыр сорулгалыг. Чүге дээрге бис ам Россияда бистиң ышкаштар дыка хөй-ле болгай. Россия иштинде бизнес кылып турар улустар. Ындыг-даа болза бис ышкаш улустар Турцияга чеде бергештиң, Турция биле Россия аразынга ажыл-хожул кылыр болза, азы чок болза Турцияның иштинге бо Ортаакы Азиядан, Россиядан чамдык чүүлдерин Турцияга сонуургадыр болзувусса эки-дир деп ындыг сорулгалыг чорупкан бис, ындыг бодалдыг чорупкан бис. Ону шилип алган чылдагаан чогум бирээде ол, ийиде чогум бо бүдүн Россиядан шупту улус ынаар курорттаар дээш баар болуп турар. Анталия деп хоорайже. Шынап-ла чогум дыка чараш хоорай дийин. Далай кыдыында даглар-даа бар, далай-даа бар, арга-эзим-даа бар. Ындыг чараш черге бис ам доктаамал чурттаар аргалыг болуп турар бис. Ийиде, ам үш дугаарында чүл дээр болза, деңнээр болза, Москвага барган дег, бо ооң мурнунда болза ам 90 чылдарда мен студентилеп турумда, чүгле бо аэропорттан бо ЖД вокзалче эртип бар чыдырда, шуут беш катап дозуп каар шагдаалар. Буунда болза ындыг чүве чок. Мен аңаа 5 чыл иштинде өөренгештиң, чүгле чаңгыс катап чүгле документим хынаттырган мен. Ол дээрге артында анаа ниити өске хыналда чоруп турар кижиге таваржы берген болгаш. Ооң соонда Москва не резиновая, резина эвес дээштиң, арай ындыг чиктиг кылдыр көөр ындыг кырган-авайлар чогум-даа чок деп болур. Ол талазы дыка дыштыг болуп турар. Бо кижи дуу азиат кижи-дир, бо кижи дуу кайыын келген-дир, чуукча кижи-дир. Ынчап сөөк-язы ылгавас. Ылгаажы чүге чок, чүге дээрге ол чер дээрге делегейниң база ындыг ортузу чер деп болур. Аңгы-аңгы чурттардан аңгы-аңгы цивилизациялар аңаа чурттап каапкан, Европадан-даа, Азиядан-даа, ынчангаштың улустар аңаа өөренип каан болуп турар. Ол база дыка чиик, ындыг эки деп бодаар мен, сагыш-сеткилге.